Ntawm no no ib tsoom phooj ywg sawv daws na, nyuj mob hnyav kawg nkaus lawm tsis pom qab ua cas na. Pw li pw li no xwb nti twb tsis tau lawm, xyov puas yuav dhau hnub no lawm na. Tus nyuj no yoo tshaib tau plaub hnub hnub no lawm na, tsis noj tau ib qho zaub li. Ces nws tso quav ntshav xab phob xwb, tus a kas mob yom, nws tsis yog mob li cas rau li cas. Tus a kas ces tso quav ntshav xab phob ces tso quav ntshav ces cos noj tsis tau zaub li ces yoo zaub tau plaub hnub no li hais ces no hnub no lub plab no cia li tsam lawm na, tsam thaum hmo no los na. Ces lub plab cia li tsam no lawm, tus heev nyuj no loj thiab no, sawv kiag ces tib tug heev nyuj siab ntshua, tsuas yog kub tsis tshua ntev xwb, nws twb yuav muaj 3 xyoos no lawm na. Ces nim no xyoo no kuv txiv wb hmoov phem kawg nkaus, kuv tuag nim no lawm peb tug nyuj lawm ho kuv txiv ces yog tias tus no tseem tuag thiab kho tsis zoo thiab ces peb tug ib yam nkaus na, wb ib txiv tub ces tuag rau tus nyuj lawm na. Ces tsis pom qab xyov yuav ua cas li, cov yuav tas los mas yog mob o tes o taw xiam na, ho tus no thiab kuv txiv nyuam qhuav tuag ib tug tau ob as thiv no ces yog tso quav ntshav tib yam nkaus xwb, tiam sis peb nyob toj siab tsis paub tshuaj kho ces no yeej nyuaj siab kawg nkaus li na. Ces nws tso tsis tau quav li na, nws tsis muaj dab tsi li, nws tso ces tawm tib co ntshav li ntawd xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Yeej tsis pom qab tias xyov yuav muaj dab tsi kho thiaj zoo li, ces peb nyob toj siab tsis paub tshuaj, yog leej twg ho paub no los no nej ho pab qhia thiab. Yog qhov tshwj xeeb tshaj, yog nej leej twg paub tias cov tshuaj xav cov twg zoo no nej muab thaij lub npe tshuaj xav tuaj rau kuv yom, es kuv thiaj tau coj mus yuav los kho na. Yog tias nej leej twg ho twb kho zoo lawm no los ho thov ho pab qhia thiab na. Ces pab nyuj ces tam sim laj tab tom mob na yom, ces cov coob nyob rau tom no lawm na. Ces deb deb ces tej zaum kuv yuav tsis mus thaij, kuv nyob tom no thaij li no xwb vim rau qhov lub sij hawm no maj heev thiab. Ces kuv yuav tsis mus nyob puag tod thaij na, cov puag tod ces muaj ib tug muaj ib kwv tab tom mob tso quav ntshav, tus tod mas nim no nyuam qhuav tso tau ntshe ib hnub no xwb na, tus tod tsis tau sab heev na. Ho tus ntawm uas kuv thaij rau nej saib no tus no mas thiaj li sab tshaj plaws li na, tus no.